Khamkham a natong a kapotdoh jin ahi. Nilhah hi kahung kile ahile kajinu hi avon ho jong khatcha kana mu tapon na. Aumdan hi apon kisem a hoilai a che ham jong kahepon. Kei jong kageh phone kabol bol jing le la kaphone doh hih in, ipi lungnop mona anei a, ahilouleh ipi lhasetna anei a, eina dalhah ham ti jong chu kahepoi. Hello, welcome back. Gabol kit utin, Hahao Official Channel in. Video in sem kha lou nau jong hi ni thum lang hung che tan na, ni thum ni li lang hung che tan. Chule video title ahi a, video thumbnail lang chun nahin mu diu tan, video kahin sem louna jeh hi, nanghon jong video title le thumbnail lang chun nahin mu jeng diu ahin na. Tukal a hi kalunggel anom mo lheh jengin ga kiti le. Chule video kahin sem louna jong hi ajeh neocha cha umin, katha jong anom be pon na. Chule athu la ho kahin sei masang hin, lungset in video hi navet le achaina chan gei na, abul a pat achaina chan gei nahin vet dingin kahin tem e, ajeh chu video hi abul lang keu navet le ajona langa hi ipi kisei ham ti ho nahet lou diu ahin na, abul keu ven lang comment hin bol dan lang na. Navet le achaina gei, atop gei nahin vet na, ajona chan nahin vet ding le bou comment hin bol in lang. Sei banga, nidang tabanga thanopna le ahilouleh kipana video chu ahi tapon, tuni ka video hi. Hitam sei dinga jong nom behseh louna video ahin, ipi le sei tam louvin ga pan jeng utin. Kasei banga, video title a namu bang uva, kajinu hi kei natong a kache jeh ahin na, khamkham a natong a kapotdoh jin ahi. Nilhah hi kahung kile ahile kajinu hi avon ho jong khatcha kana mu tapon na. Aumdan hi apon kisem a hoilai a che ham jong kahepon. Kei jong kageh phone kabol bol jing le la kaphone doh hih in, ipi lungnop mona anei a, ahilouleh ipi lhasetna anei a, eina dalhah ham ti jong chu kahepoi. Kahichang seh a kaum ahin na. Nommo kasa lheh jengin, nanghon jong video nana vet chan uva kanu pa hon a neina mu jing u, tuni kho a kajinu eina dalhah ahilouleh hoilanga che ham jong kihelou, kasei khel lou le api apu te kom khat na hi ana jam hiding ahin na, ipi lunglhai louna nei ham jong kahepon. Phone kabol jongle la switch off in umin, tuni kho a hi kachanga video kahin sem jeng ahin, nanghon jong nopmo nasa hih uvin lang, kajinu hung jao hih jongle video jong hi kachang hi jongle kahin sem sem ji ding ahin, ipi le khonung jongle thu le la ho jong hi hung kicheh cheh intin, ahilouleh thu le la ho jong nahin het be be diu ahilouleh aban ban a kei jong hin update nang kating jong tu le tu dinmun a vang chu kachanga kaum a kasei banga, natong a sun nilhum a kapot le ama in kalhun phat na ana um talou, chujeh a chu kei jong nommo kasa a, viewers ho jong itia video regular tah nave ho jong, video navet nauva, ahilouleh ka video navet jing jeh nauva chu video ni thum ni li lang video sem louva kahung um chu kei jong kakiphalam in, chujeh a chu ajeh neo khat kachang seh a kahung hi phat na chu thanopna jong ima jong kinei talou. Chujeh a chu video jong kahin sem nom talou, chujeh a chu ni thum ni li lang tabang hi YouTube video jong kahung off e ti chu viewers ho koma kahin tem intin, ipi hijongle thu le la ho hen lang, ipi hen lang, kajinu hi sei banga in kalhun le von ho ana kipohdoh a ana umlou jeng chu ken jong sei ding kalval jong kahepon, phone la kaphone doh thei pon, hoiya um ham la kahepon, chujeh a chu nommo kasah behseh na viewers ho koma jong kalhasetna thu hen lang, kipana thu hen lang, kachanga kahinkho manna jongle ti pa chu kahin update intin na. Ipi jongle ana ngah ham ham uvin lang, dam leu kajinu jong chu hol thei chan a kahin hol ding, hoiya apot nam ti jong kahet lou jeh a chu. Alangkhat na ipi lom lom ama dinga lunglhai louna kabol doh a, ahilouleh ipi lom lom hi ama dinga kasuhkhel um ham ti jong ken jong kakihet pon na, jo chan a hi kapan ahin, hijongle aman abag ho ana kipohdoh a, von ho la khatcha ana um talou ta hi. Kachang seh a eidalhah jongle kei jong nommo kasa lheh jengin, kei jong hung kihambol leng kati, ama jong hoilai lai a bol thei ham, hoilai lai a contact thei ham, a family te jong hin houpi kating, hoiya um ham ti chu ken jong ga mithei lamin hin khol in kating, hin puilut in kating, video ho kan sem khom kit teitei hon na dingin nanghon jong neihin kithopi nau jong hin tin video nei na vetpi uvin lang, hiche sanga hoijo le phajo ho kan bol khom kit thei a kong kham bol a ama jong kan holdoh a hita chu. I insung khat a kong um kit thei teitei hon na dingin nanghon jong panpi thei tei min panpi uvin lang, chule video hin ve a like, subscribe bol nailou hon jong min bolpi diuvin temna le ngehna jong kan nei uvin na. Tuni khun kachang hita jongleng, ina thaset lou diu, i vang u phat le kaji toh jong video kahin sem khom kit hon maithei, i vang u set le, ita hi, hiche channel a hi kei bou neihin mu mu jing maithei u ahi ti chu viewers ho koma temna le ngehna kan nei hin tin na. Hina chu iba kilo dam, seinom tampi um jongle, kajinu ana jamdoh jeh na chu, ima asei be jeh jong kahet lou. He, video kasem chu langa nong. Ipi le lunglut tah a kong houlim chu, viewers ho kan dai maimai u ahin na. Serious a background music ho pon na ngai leu na thase uvin lang. Tukal a chu video kan sem kha mong mong hon lou. Ipi mong mong lunggel inei uvam ti a video kan sem, kasem lai tah chu nung vahlut in ipi le na gel se uvin lang. Viewers ho kan prank maimai u ahin na, kajinu jong ajam pon. Ina um ahin. Video sem kha lou na sot behseh phat na chu. Video ka nom chom chom a, viewers ho kan prank u ahin na, setna ina lah lou diu. Kajinu jong ajam pon, kipah tah in, thanom tah in ka um khom hon nai ti chu kan sei e, tukal a chu video na mu kha lou diu ahin na. Ka video ma kan sem hon lou ta, hung kitoh thim thim a ahin na chu, kan prank u ahin na. Kajinu a chu um le ka chu gangchel a video ga sem le ma chu hung lhailut kit tan. Ipi la nopna ina lah diu, chujeh a chu video jona chan ve teitei uvo ti pa chu kan sei hin tin na, ipi le kipah min tukal a chu video kan sem jom khon ta hin keini nupa nong tuni hi apatna a hi kit ding tan na. Video jong hin ve jing un lang, Facebook lang jong i vang u pha in, tam le lhom le sum le pai ho mu thei din mun in um tauvin na, Facebook lampang jong payment khat vei ka mu tan, tuni ho chun na, kipah mama jeng in Facebook lang nei support uvin, tulanga tua boi pen YouTube lang hin na, YouTube lang ka views a down mong mong in, ka dollar jong a kal thei mong mong ta hin, subscriber ho jong kal thei mong mong ta hin, lungset in YouTube lang hi in, Facebook lang hi in, nei hin support jom jing uvin ti chu achaina pen a kan sei hin, tua abul a pat lunglut tah a kong houlim ahilou le acting kan bol maimai ahin na. YouTube kiti hi prank hen lang ipi jong acting kibol bou ahin na, koiman serious a la ilou diu. Chan toh tagong ma kong houlim na jong chu ka sei khel, ka bol khel, nangho lunggel kitoh lou um jong nei ngaidam un lang. Nangho nei ngailutna ban a viewers ho chu ka hin prank maimai u ahi ti chu achaina pen a kan sei e, ipi jong le bonchauvin viewers ho, mangpha, bye bye.